Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Сары-Тюз элде миллет проект программагъа кёре ишленнген джангы сабий садны эшиклерин республиканы башчысы Темрезланы Рашид сабийлеге ачды. Сентябрь айда Кърал Дума бла республиканы эллерини советлерине депутатларыны сайлауу боллукъду, анга хазырланыу ишле барадыла. Терезе элни медиклери коронавирус ауруугъа къаршы туруп, кеслерини эллеринде кюн сайын адамлагъа прививкала этгенлей турадыла. Санкт-Петербургну Мариинский театрында ишлеген артистле Ёзденланы Аслан бла Алийланы Заур келип, джаш адамлагъа мастер-класс кёргюздюле. Къралыбызны миллет проект программасына кёре, бизни республиканы эллеринде, шахарларында сабий садла, школла ишленедиле. Джёгетей районну Сары-Тюз элинде элчиле ашыгъып сакълагъан сабий садны ачдыла. Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезланы Рашидни башчылыгъы бла бизни республиканы ичинде къралыбызда бардырылгъан проект программаланы джашауда сингдиредиле. Кёп элледе школла, дагъыда башха уллу мекямла ишленедиле. Бир джылны мындан алгъа Сары-Тюз элде сабий садны ишлене тургъандан биз сюжетибизде кёргюзген эдик. Энди арадан кёп заман кетгинчи, бу элде аламат сабий садны ачылыууна келдик. Элчиле бла бирге бу къууанчны белгилерге республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительствону председателини биринчи заместители Чеккуланы Хызыр, Джёгетей районну администрациясыны тамадасы Лайпанланы Мурат, окъуу-билим министерстводан, дагъыда башха сыйлы къонакъла келген эдиле. На самом деле, очень такое приятное событие. У нас были большие планы, в том числе и по ликвидации очередности в детских садах от 0 до 3 лет. И вот сегодня мы присутствуем с вами на одном из таких объектов. В своё время это было поручение президента Российской Федерации, которое было отражено в национальных проектах. Большая инициатива партии «Единая Россия» и, конечно же, всех уровней власти, которые здесь сегодня, и муниципальные, и региональные. Самое главное, что результат за короткое время, меньше чем за 2 года, детский садик построен. Сегодня у нас праздник, но в любом случае во время праздника надо сказать о тех планах, которые мы хотим, основных, наверное, в реализации в данном ауле. Это, конечно, решить проблему водоснабжения. Уже в следующем году мы приступим к реализации этой очень серьёзной и насущной для всех жителей, без исключения, проблемы. Поэтому я вас ещё раз всех хочу поздравить, пожелать педагогическому составу, воспитателям, заведующей здесь, чтобы вам работалось в радость, а детишки с удовольствием сюда приходили. В общем, я вас всех от всей души поздравляю, желаю вам крепкого здоровья и успехов во всём. Сабий садны къууанч халда ачхандан сора келген къонакъла бары да аны къалай ишленнгенине, сабийле къаллай таплыкълагъа болгъанларын къарадыла. Сабий садны къууанч халда ачхандан сора келген къонакъла бары да аны къалай ишленнгенине, сабийлеге къаллай таплыкъла болгъанларына къарадыла. Аны ызы бла Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезланы Рашид элчиле бла тюбешиу этди. Россия Федерацияны махтаулу устазы, элде сыйлы къарт Доюлланы Абдырахман этилген ишлеге кесини джюрек ыразылыгъын билдирип сёлешди. Къаллай бир зат ишленнген. Аллах сюек саулукъ берсин сизге. Энди мындан ары да бу школланы, сабий садланы, джолланы, кёпюрлени, каналланы ишлетген кючюгюзге Аллах энтда кюч къошсун. Джангыз тилерим элчилени атындан. 1934-чю джыл ишленнген бир школубуз барды. Аны бир джангыртсагъыз, сора бу суу бургъуланы бир онгга бурдурсагъыз, аны бла бек уллу разы боллукъ эдик. А бу детсадны юсюнден а, ол джарыкълыкъ юйюбюзню ачаргъа келгенигизде сёз берген эдигиз. Да, помню. Замансыз тындырдыгъыз. Бек сау болугъуз. Ишигизден къууаныгъыз. Сау болугъуз. Сары-Тюз уллу эллени бириди. Аны себепли мында эртте заманлада ишленнген сабий садха сыйынмай, сабийле тёгерекде эллеге джюрюй эдиле. Джангы детский садыбыз ачылгъанлы, къайдам, элде атала, анала кёп элле да, сабийле кёпле. Сабийлерин къояр джерлери болмай, джумушларына да толусу бла джетишалмай. Алай эди, энди ма бу ачылгъанлы, Аллах айтса, джумушларын да этиб, сабийлерин да къояр джерлери бар. Элчи къызла ишлейле. Былайда, Аллах айтса, энди Бош болдула да джумушларын этерге. Мен институтну бошагъанлы, ма прямо бир ай бла 16-чы кюнюмде заведующий болуп, эски агъач юйчюк эди. Ма ары заведующий болуп салдыла. Андан сора бир талай джылдан, ма 17 джыл быйыл, тоже джангы юй эди, неме, частный юй эди. Но всё равно 17 джыл анда ишлеп. Бизде ясли джокъ эди да, гитче сабийчикле. Ол джыл бла джарымдан боллукъду да. Вот аны себепли Правокубанка, трассаны ары джанында, Карачаевский районда Правокубанка, ары элте элле. А ишлерге уа керек, элде аз болгъанлыкъгъа, всё равно ишлерге керек эди. Аны себепли энди ма кесибизде ясли сад ачылды да, Аллах айтса, барыбыз да мында боллукъбуз. «Насып» деген сабий сад сабийлеге табыча, заманны излемине кёре ишленнгенди. Аны ичинде ала не тюрлю джаны бла да ангыларын ёсдюрюрча мадар боллукъду. Ол 80 сабийге бюгюн эшиклерин кенг ачханды. Аты Насып, бери келген сабийле да, бютеу дунияны башында сабийле да насыплы болсунла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Сентябрь айда бютеу къралыбызны ичинде сайлаула боллукъдула. Быйыл заман джетгени бла Кърал Думагъа бизни республикадан да бир депутатны сайларгъа эркинлигибиз барды. Аны юсюнден ушакъ этеди Чотчаланы Ахмат, Къарачай-Черкесияны ара сайлау комиссиясыны законну, джорукъну сакълау бёлюмюню тамадасы Эбзеланы Расулну джашы Мурат бла. Багъалы къараучула, сайлауланы заманы къараб къарагъынчы джетерикди. Сизни барыгъызгъа да айтырбыз: чёб атаргъа барыргъа унутмагъыз. Эсигизге салыргъа излей эдик, бизни бла ушакъ этген бюгюн Къарачай-Черкесияны ара сайлау комиссиясыны закон бла джорукъ сакълауда иш джюрютген бёлюмюню тамадасы Эбзеланы Расулну джашы Муратды. Мурат, сёз ючюн айтыргъа, уллу сайлаула боллукъдула быйыл. Аланы былай къалай боллукъларыны юсюнден бир къысха хапар айтсанг. Былтырдан бери, бу ауруу джайылгъанлы бери, алай джорукъ чыкъгъанды, 3 кюн этиледиле сайлаула. Джыллада ыйых кюн болуучан эди да, энди миллет бир кюн келиб, бир-бирине джукъ джукъдуруб да, зат да къоймазча деб, ол себеб бла байрым кюн, шабат кюн эмда ыйых кюн этилликдиле сайлаула. Быйыл 17 сентябрь, 18 сентябрь эмда 19 сентябрда сайлаула боллукъдула. Кърал Думагъа депутатла сайларыкъбыз. Бизни республикада да чёб атаргъа баргъанлагъа эки бюллетень берилликди. Бири бу одномандатный округ дегенлигиди. Ол Кърал Думада именно бизни республиканы джумушун бардырырыкъ депутат боллукъду. Андан сора да уже бу федеральный списокда боллукъду, ол политический партияланы да сайларгъа керек, сайлау боллукъду. Хар кандидат да, хар политический партия да чёб атыучу участоклагъа джорукъ бузулмазча деб, кесини ышаннгылы адамларын ашырырыкъдыла. Аланы тышында эмда Общественный палата Россияныкъы да и республиканы Общественный палатасы да кеслерини ышаннгылы адамларын ашырырыкъдыла. Энди бютеу къралыбызда болгъан быллай уллу сайлауланы ичинде бизни республиканы кесини сайлаулары да болады. Элледе администрацияланы башчыларына, къайдам, депутатларына, затха сайлаула къалай барлыкъдыла? Боллукъмудула ала? Республиканы ичинде бу Кърал Думаны депутатларындан башха, энтда талай бир элде да депутатла сайларыкъбыз. Бизни республикада 249 чёб атыу участок барды. Ала 5 джылгъа джыйыладыла. Биз 2018 джыл 5 джылгъа аланы сайлагъанбыз. Эмда юч временный участок боллукъду бизни республикада. Аланы бири республиканский больницада, бири курорт Архызда, бири да Тебердиде туберкулёзный санаторийде боллукъду. Ма бу партияла джылдан джылгъа кёб болуб барадыла деб, элчиле, джамагъат кёб айтадыла. Быладан кандидатла ётер ючюн ненча процент алыргъа керекдиле? Бюллетенибизде 14 партия боллукъду. Аланы мардалары бютеу Россияда сайлаучуларыны ичинде 5 процент чёбню алмагъан Кърал Думагъа ётерик тюлдю. Бу сайлауланы юсю бла адамлагъа айтыргъа излегеним, Келип, сайлауугъузну этип, хар кимни да чакъырама кесигизни граждан борчугъузну тындырыргъа. Коронавирус аурууну тохтатыр джанындан бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да медицина къуллукъчулары адамлагъа прививкала этип кюрешедиле. Терезе элде да бу ишге уллу эс бёледиле. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Терезе элни амбулаториясы джарашыпды. Аны баш врачы Ёзденланы Любовь Манафовна коллективи бла бирге Терезе элни адамларыны саулукъларын сакъларгъа кюрешеди. Мында джаш врачла Бижиланы Асият бла Мамаланы Фарида, сабий врач Темирболатланы Роза, тамада медсестра Байрамкъулланы Муслимат, Татаркъулланы Асият, дагъыда башхала къолларындан келгенча коронавирус аурууну тохтатыр джанындан кече-кюн демей кюрешедиле. Ауругъанла бир неделяда кёп болалла, бир неделяда аз боладыла. Аурууну хорладыкъ деп сагъыш этсек, через неделю в два раза больше болуп къаладыла. Элибиз уллуду, ауругъаныбыз кёпдю. Бюгюнлюкде элчиле келип кеслерине коронавирусдан прививка этдиредиле. Аллай ишни сынамлы медсестра Бердиланы Аминат бардырады. Бизде прививка этдирир ючюн ал кюнюнде келип бизге записаться этерге керекди. Ненча адам келгенине кёре, экинчи кюн эртденбла барабыз да, къаллай бир керек эсе, аллай бир вакцина алып келебиз. Хар кюн сайын свежий болады. Бюгюн сегиз адамгъа этгенбиз. 1500 адамгъа этилгенди, 4000-ге джууукъ адам барды, 1500-гъа уже этилип турады. Амбулаторияны ичи джарашханды. Мында тиш доктордан башлап, сабийлеге къарагъан врачла да бардыла. 30 джылдан асламны сабийлени аурууларын бакъгъан, аланы къайсы бирине да джан аурутуп къарагъан врач Темирболатланы Розаны да сыйын кёрелле. Ата-ана, уллула юйде ауругъаны болса, мадар джокъду, сабий да аурургъа боллукъду. Ол себепден ата-ана келтирип, сабийни кёргюзтюрге керекдиле. Постоянно звонить этип, атагъа, анагъа соруп, хапар билип турабыз. Хаталары джокъду, чабышып айланадыла, джугъубуз да джокъду деген болмаса, алай уллу немелери джокъду, шукур Аллахха. Энди барыгъызгъа да тилейме. Балаларыгъызгъа, кесигизге сакъ болгъанча, балалагъа да сакъ болуп турургъа керекди. Бир кесек аягъыз, кёп джюрюмегиз. Болмагъан джерлеге бармагъыз. Къолларыгъызны джуугъуз. Постоянно обрабатывать этигиз. Сабийлеге да, кесигизге да маскаланы, маскасыз эшикге вообще чыкъмагъыз. Масканы постоянно джюрютюп туругъуз баргъан джеригизге. Терезе эл бизни республикабызда уллу эллени бирине саналады. Мында 7000-ге джууукъ адам джашайды. Аладан юч этип бири коронавирусдан ауруп сауугъандыла. Вакцинаны этдиргенле да 1500-дан атлайдыла. Энди къысха заманны ичине къалгъанла да прививка этдирирле деп ышанабыз. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Миллетибизни фахмулу джашлары Ёзденланы Аслан бла Алийланы Заур Санкт-Петербургну Мариинский театрында джырлап, миллетибизни атын иги бла айтдырып турадыла. Бу кюнледе ала ата джуртларына келип, искусствону сюйген джаш адамлагъа мастер-класс кёргюзгендиле. Джанкёзланы Медина, аны юсюнден сюжетде къарагъыз. Республиканы Сурат галереясында музейни къуллукъчулары бардырыучу «Клуб интересных встреч»ге бюгюн керти сейир къонакъла келгендиле. Ала Санкт-Петербургну Мариинский театрны солистлери Ёзденланы Аслан бла Алийланы Заур. Заур бла Аслан талай джылны Санкт-Петербургда джашайдыла, ишлейдиле. Алай болса да, кеслерини тамырларын унутуп къоймайдыла, хаман ата джуртларына келиучендиле. Ма бу джолда джаш тёлюге кеслерини усталыкъларын берир нюзюр бла мастер-класс бардырадыла. Бек сюйюп тюбейдиле бу тукъум искусство бла кюреширге излеген джаш адамла бла. Баритон Ёзденланы Аслан Мариинкада ишлегенли 8 джыл болады. Ары дери Къарачай-Черкес культура бла искусствону колледжин, Нальчикде Шимал Кавказ искусство институтну бошап, Владикавказда театрда да ишлеп, алай тюшгенди къралыбызны эм иги театрларыны бирине. Кёбюсюне ол француз, итальян тилде джырлайды. Аны бла къалмай, кесини ана тилинде талай джырны джазаргъа мураты барды. Талай джыл мындан алгъа белгили джырчыбыз Алийланы Хорламны джашы Заур ГТРК-да джырлап башлагъанында белгили адам боллугъун ангылагъан эдик. Бизни республикада ол эм джаш болуп, махтаулу артист атны алгъан эди. Бюгюнлюкде Заур Мариинский театрда 10-дан артыкъ уллу рольну ойнагъанды. Борис Годуновда царевич Фёдорну ойнагъанында анга эс бёлюп, кёпден-кёп роль берип тебирегендиле. Быйыл 13 ай болду сезонубуз. Быйылгъа дери алай къыйын сезон болмагъан эди. Ауруу болуп, неме этип, талай заманны тегъич этген элле. Дагъыда ол тегъич болгъан заманны оздурургъа керек болуп, ма быйыл 13 айны ишледик. Эт, ма кёп къалмай, сентябрны 9-унда, Аллах айтса, биринчи спектаклибиз боллукъду. Ары дери да бир айыкъны алгъа немебиз, ишге барып, репетициябыз, затыбыз жарашып, хар нени да этерге керекди. Спектаклибиз кёпдю. Энди къайсы бирин айтырыкъса, «Трубадур» барды, «Трубадур» дейди Вердини. Къалай бизде, «Кощей бессмертный» барды. Энди аланы айтып башласанг, болгъан Чайковскийни репертуары барды бизде. Хоу, Вердини дейсе, Пуччини дейсе, кёпдю. Бир 50-ден артыкъгъа жетерикди, санай кетсенг. Ма бу талай жылны ичинде биз къошулгъан спектакльлеге 50-ден артыкъ саны чыгъарыкъды. Хо, хо, барды. Анда тургъаныгъызгъа, анда ишлегенигизге сокъураннганыгъыз болгъанмы? Юйге тансыкъ болгъаныбыздан уллу хатабыз жокъду анда да. Эм аманы юйге тансыкъ болгъан. Къоролду. Хо, мадах этген бизни къоролду. Да, келе турасыз. Анда, Аллах айтса, мадар табып, жокълайбыз ата журтубузну. Тилибизни унутмайбыз, маданиятны унутмайбыз. Акъыртын-акъыртын, ары да бери да чыгъа, кире, жюрюй, эслей, жашагъанлай турабыз, Аллах айтса. Аслан бла Заур бизни республикада кёп иш этер муратлары барды. Аланы ичинде джазовый фестиваль къураргъа, сабийлеге мюзикл этерге эмда бир уллу проектни бардырыргъа. Ол муратларына жетсинле. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы къараучула, билдириуге тынгылагъыз. Сентябрь айда Кърал Думагъа депутатланы сайлаулары боллукъдула. Бизни ингирге бериулерибизни заманы алагъа берилгени себепли, бизни ингирге бериулерибиз боллукъ тюлдюле. Энди ана тилде бериулерибиз сентябрны 22-синде эфирге чыгъып башларыкъдыла. Джангылыкъланы заманлары уа тюрленмей турады, ала баргъаныча баргъан заманларында боллукъдула. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джайгъы чилле чыкъгъаны бла иссилик сыннганды. Алай болса да, хауа алкъын джылыды. Орта тиргеу бла 23-26 градусха дери джетеди. Кечеле салкъыннга айланнгандыла, 16-18 градус боладыла. Таулада кюнле джауунлудула. Эртден бла кёк ачыкъ кёрюнсе да, кюн ортадан ингирге джангур себелейди. Хауаны джылылыгъы 20-23 градусха дери джетеди. Кечеле уа сууукъгъа айланнгандыла, 12-15 градус боладыла. Черкесск шахарда бюгюн тамблада хауа болум аман тюлдю. 25-27 градусха дери иссилик сакъланады. Кече джылылыкъ 16-18 градусха дери тюшерикди. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары, джауунлу кюнле болгъаны себепли, сакълыкъгъа чакъырадыла.